Iya. Iya. Songon i ma tu iboto nami Lae Horlan, dohot Lex. Lae, bere hamuna keluarga. Di partingkian on ro do hami di joujoumuna. I ma na marsiala, na masiliat cuncung. Alani i, namborungku, ibotongku dohot laengku, molo tung pe annon tu pahompunta on, peserta nami, so tung manarita seinginmuna, haporseaonmuna ke tu hamu namborungku da. Gabe jala horas. Songon i ma i ho ito dohot ho lae, dohot di pahompu. Ro do hami tulangmu marga Limbong. Songon na pajagarhon ulaonmon, i ma na masiliat do di parsorang ni ianakhonmon. Marhite i antong, liat ma di hamuna panggabean parhorasan sian Amanta Debata. Alani i, huboan hami do indahan na las. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta i. Las tondimuna, las pamatamuna tu joloan ni on tumpahon ni Amanta Debata. Na mangihut ma muse. Dengke sitiotio, dengke sahat, dengke simundumundu. Tio ma tutu aek inumonmuna tu joloan ni on, tio ma pansarian di hamuna. Satahi saoloan ma hamuna di tongatonga ni keluargamuna. Sai anggiat ma sauduran hamu tu dolok toruan tumpahon ni Amanta Debata. Sahat ma gabe, sahat horas di hamuna. Songon i ma nang sunsok. Sai buriburi magodang ma i tumpahon ni Amanta Debata. Sai anggiat ma i na olo ajaran i, na olo mangajari, na olo mangihut ma i, na olo mangihuthon di tongatonganta. Tarlumobi ma di ampuanmuna. Songon i ma hata na pesan hami angka tulang marga Limbong. Dohonon nami ma antong hata ni natuatua na mandokkon: Tintin do na tinopa, golanggolang do pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa hami sian tulang marga Limbong, anggiat ma Amanta Debata na manggohi angka pasupasuna. Jalang hamu na jolomuna i. Jalang na jolona.